Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay bakit? Delikado manan. Ha? Anya ti delikado ngay bagbagam Arman? Ni tatang mo Diyak maanawang agsala-sala iya paraangan da na Yolanda. Anya? Nabartek manen ni tatang. Di namanen amo ti lubong na. Ay, una yun ni tatang aya. Mangibabain. Suskit no mayati sa salaan na. Santo agpukka-pukka iti. Let's dance, baby! Kung kunana. Ay, unay matan ni tatang. Sige, mapantay iti ayan na Arman. Mapantay yawid ni tatang. Let's dance, baby! Oh, yeah! Come on, baby! Isardin mo Oh, yeah! agawid tayo. Dance, baby! Husto ko manday ta, ha? Kitain nyo na Buy-buyaan da kayong dagiti karubang agsala-sala. Fans ko da kita! Maragsakan daw ang buy-buya kanyak. Isuakas to'y pa daramidig! Kaya daramidin nyo tatang. Ayan na. Gusto ba nyo matantabado yun? Ay, por Diyos! Yeah! Nagsalak anak ko sob! Tatang di kayo laagbain iti day tangar aramidin nyo. Agbado kayo mata. Jesus. Baby! Ay na. Saan lang atibadok si Ikatek pati sa pingko kiti? Ay, natatang ka! Ay na. Di mo ibabati sa pinong pangasin. Ay, nawaw. Bakit? Anyang iti aramitan takin ni tatang? Baklayan mo tayawid mo ni tatang iti balay Arman. Ay na. Kamalak nga tabaklayan ni tatang. Una, nagkutong ni tatang. Kapag alam abaklayan, alam, agpunay kan Arman. Makamu di tan. Umay kang tatang. Ano sa ramedong kanyak? Napaglayan mo naman! Ay, umay ka din tatang. Ay, nagiyaman ak. Nakaturog matlaangin ni tatang Lorna. Parikot ang talaga ni tatang lakay. Wan nga rod bakit? Kasla ubing abasit abinaklay ko itay. Nalagaan mo't gayam ni tatang. Kasano asaan analagaan kat arak matlati ipapaunag na. Nagbasitikan kanin na. Sos, mabiit ati apit na no kasta. Nasa ngayaban ni kamatayan ba kay? Ay, uray idi si bibiyag pa'y day dinanang. Pagparparikutan nan ni tatang. Sapay agsala-sala kan agkanta-kanta no kasjay amabartek. Ay, anya nga tayo ti kasayaatan nga aramidan. Tapno sumardangan ni tatang iti kaiinom na iti arak. Tatang, gusto kumamot din ati panagin inom yo. Amangan no agsakit kayo, kat anya pa'y ti mapasamak kada kayo. Sa anak to ang makaputan iti oran na klase iti sakit. Kan may sasakit lang dito. Mamarte ka. Tatang, Ay, abay kami na yan, agbuting kayo ti sakit. Nung may sa mo lang, titurong tayo amin. Saan kayo lang, agigidang kayo. Awan, di bimato. At nako, awan. tatang, saan nyo kumamot nga iyalang-alang ti bagbagak? Apay, asino kumangit ti marigatan no bilang agsakit kayon to? Ay, Dahil ta kumamot at ipanunutin nyo. ay, nawaw.
Yeah. Una nga ron na anak ko, enjoy life while you're still young there. No, kunak nga sana nga sakit sa Tatang. Lain na ito na ko na. Ipapili mo ko mga sakit. Saan ko na lang rin? Nakasalsalon na taga-tao. Pag saksakitin na, ay nawaw. Nanay, papanan nyo nga tatang. Apay ating makder kayo. Mapana ka garam. Ay, saan tatang? Agsubli kayo! Tatang! Ay, awanan kay tibain si Karumyaw. Kidda-kidda yan nakmutan. Gusto na na kanya, Yolanda. Anya, ay saus! Eh. Pakpakawan, Romeo. Eh. Kat no nagalas ka lalaki. Nya nagalas masasawa, Yolanda. Gano'n saan ka ba nga agin nadayo iti kinatal kini PJ Fernando Pujanyo. Ay, nawaw. Ah. Nagpuskol mo taropam amang ibaga iti kasta. Ah. Agawid ka kitdain. Nabarbartag ka manon. Dakit gawin. Dito yak pa'y parangan ti balay mo. May tiyagis tambay dito. Umay ka man gandi sa agsalat. Ay, saus! Di nagguyodan na Romeo. Ay! Agsalat iti chatcha, Yolanda. Ay, just kika! Chatcha. Kikag sala-sala iti sangwanak si Karumyaw. Chatcha. Oh, apay katawa ka, Arman. Ni tatang abakit. Apay man ni tatang. Ay na, kit no nabarbartak manan. Naulaw manan ni tatang. At dahi paraangan dadana Yolanda. Agsala-sala manan. Manan? Kit no ijay mo ti kay kayat na papapanan. Kurso na danan samat ni Nana Yolanda. Anya? Nakitak itay aginuyod ni tatang ni Nana Yolanda. Nagsala iti tiyatya ni tatang iti sangwanan na. Ay na, mangibabain at talaga ni tatang. Iso ang nagkatawa ak, gaputakas lamayat mek ni Nana Yolanda nga agsala iti tiyatya itay. Uray awan tukar na. Anya? Wan bakit? Angam, kasla mabain laeng nga agsala ni Nana Yolanda. Anya ba't ni tatang? At iwan na pa yung jay sulpeng nga ubing apapaanawa. Ano talaga midong dito kusina mi tatarom nyo? Kan kanumot kanti sa daan may. Ay nawaw. Hindi ako siya may bagbagam. Ganun balay mo dito. Tatarom nyo. Sampahali ang balay tinaturong mo. Balay mi daytoy. Inibos mo sa payan ti si daan mi. Pumano ka dito. Kismosa ka. Ha? Chismosa ko nampay yung kanya tatarom nyo. Pumano ka sa gabak na. Di naksiyan iti panlangan ko ha. Panaw! Arman, kantingam. Nay, apa yan bakla? Nakatugangam. Ang DJ kusina may amang mangan. Anya? Kunak mo po sa yagkalkalong itay iti kusina. Iti mapangko kitaan. Ni maggahayam katugangam. Ay, nawaw. Oh, Apay nga ikibalayo tinapan na nanganan. ibagbagana. Nga balay da kanday jay. Kasi siya ti papapanawin na. Anya? Kinanan samatan amin. Di pangrabyan mi inton madamdama. Terusam. Oh my Carman. Ang dalaang di ta kusina ni. Ha? Nay, una yan ni tatang.
Nakaturog matan iti sufami ni katugangam Arman. Nakaigampay iti lupo ti manok. Kita man eh. Ay, nawaw. Yan. Mangibabain at talaga ti katugangak. Ay nawaw. Inibos na langit din ti fried chicken. Asidain may kuma. Ay na. Sapay nagdadakila lupo ti manok. Dahil paborito nga min ti kaduwak dito eh. Ay apo. Ay na. Fried Ay, chicken. bakla. Ay, kastilangan. Mabidlaan ta pagkatag ni tatang iyawid. Ay, pagsasaritaan tayo tulangan inton madamdama, ti perwisyo ngay naramid na. Ang lisi ka, Lorna. Tay paidak ni tatang iti sofa. Ay, nawa! Anya man ang tinapasama kini tatang. Ay na, kat nabartak man na. Mabit lang tayo nos ko ni tatang. Ay, una yan ni Tangtang. Di naman ang amo tilubong na. Ay na bakit? Ay, anda saan anasayat nga inaramid ni tatang ije balay da bakla. Ah? Anya ngay man ang tinaramid na. Ala, dumngeg ka ta ibagak amin kan ka tinapasamak. Ay na, friend, siya kung tagkid daw iti pamakawan, gapo iti naramid ni tatang kan ka. Awan baso mo kanya, Lorna. Itatang mo tinagmaso. Awan impati na fried chicken. Ijalami sa amin. Kinanaaming. Ay, wan nga rod. Nadakamat ni Armanday ta kanya. Hindi ka madanagan. So katakjakin na ni tatang a fried chicken. Nagpagatang akon kin ni Arman ijay ili. Ay, naagya mo lang no kasta, Lorna. Parikot mi nga agasawa ni tatang ko. Di mi amo kin ni Arman no anya ti aramidan mi. Nagbalin maten apasaway ni tatang. Tatang, idya mo tinalabas nga arak. Madiday tangar aramidan nyo. Apay ay alapdan na kita ramidak, Lorna. Kahit kung arutag baratak man. Tatang, No kayat mo alasayahat ka kanya. Ginakpangibiyangan na. Naawatam. mun tatang. Nasayahat man. Tamawatan tak, Lorna. Tak kasapulan titulong mo. No kayat mo. Tagbartag. Tagbartag ka ba ta? Malaksid ka piluso po kayo. Natangkan pa'y ti ulo yung. Ay nawaw. At dayamit naluknang nga ulaw. Abay, naluknang ka ulaw. Kamok yung natanggang mag-aming. Yeah. Ay natatang, isakit ka laeng. Nalabos nga minan ti panagin inom mo iti arak. Nakababain ti inaramid mo iti balay da bakla. Kinan mo amin jay si daan da fried chicken. At dayamit kastang inararamig ko. Kano diyang magsisiday chichikin. Anya? Ay, anya nga taaya ti aramidan takin ni tatang lakay. Diyak mo bakit? Nakarumat nga agpaiso ti aramidan na. Pero wisyo dito'y lugar tayo. Mariribo ka na nga agpampanunot no anya ti aramidan kini tatang. Mangibabainan at talaga. Awan mo't nga mindenggen na nukas jay abagbagaan. Isupay kit di ate agunget. Wan nga rod lakay. Ay, masikura na ka talagan. Inton kwan siya kung tiagungat. Ha? Mapunuan ak matahan lakay. Basit laang tinabat-bati a pasensyak kini tatang. Maawatan ka kit di abakit. Nabayag kan nga agan anos kini tatang. Ay ngam, agtanang ka kumalaang. Uray kas ni tatang, laglagi pa nga isupay laang ti amam. Lakay. Ay, Lorna. Apay tatang, nabartag kayo manin asimangput. Day talatan ter aramidin nyo nga inaldaw. Ay, nawaw. Ikaw na ah. Nagbayak to. Tagbartag. Imbag man tamuyo pa'y tinagawidan nyo. Eh, siyempre mo na.
Ay, mata, makaisbuak. Mapanak dyan siya. Ay, tatang, saan adita ti CR? Sabay. Ref day ta, tatang! Ay, anya nga rin pasasawag. Misbuak yun. Ay, nawaw! Inisbumatan to nagtirep, tatang! Ay, na Diyos ko, anyan tigas ng aramid yun, tatang! Ay, no! Grrrr! Grrrr! Nene. Luna. Uy, Luna. Uy, bakit? Ay, anya ka di mapaspasama kan kaya. Agnger-nger ka matan nakaslaaso. Ay, na! Ah. Sungbatan na karman! Dakas ka di akabilin ti ama! Ah, Sungbatan na! Talaga dandanin, Arman! anya ti dandanin bakit? Basta dandanin, naumakon, kaslapay kit din mabagtitag. Anya? Sungbata mon aji damdamagak, dakas ka diti mangkabil iti ama. Ay, nawaw. Anya ka din dahi ta asasawam. Ay, bakit? Agkalma ka kumalaang. Ay, sos, dakas no kabilam ni tatang. Tatang mo dahi jay. Ay, agoray ka man. Anya ngamin ayaman na, hindi naramid ni tatang. Apay akas tala una yan ay ati pungtot mo. Hey, kasano? Inisbuan na jirep. Linukatan na ti rep sana inisbuan. Ha? Awana na, naang siging jirep. Agraman dagiti makan akarga na. Anya? Inisbuan ni tatang di unagtiref? Ay, nawaw. Wan nga rod lakay, impagarup nan sa asiar tiri daw ti rep. Iso ti linukatan na sana inisbuan. Sus, Sapay nakaad-ado ti isbuna. Ay na, ay makapaungot at talaga ni tatang ang lablabusan. ay, po aya. Anya matan ni tatang? Ay, nga mala. Kastoy na bakit? Dumngag ka kanyak. Dakas ngamin no kabilam ni tatang. Kastoy lang ang tiaramidam kan kwa na. But ngam. Kampay ide, papanawam dito'y balay. Nasaya at ma, tasaan ka anabarta kita, tatang. Oh, adto yung dagiti kawus mo. Pumanaw kan dito balay mi. Ay, papanawal na ko dito'y balayaw. Lorna, anak ko. Wan, tatang. Pumanaw kayon dito'y balay. Gaputa sakit kayo matlaang iti ulo mi nga agasawa. Ngam, awan ti amok, apapanan, anak ko. Ay, nalako mi matan iti day dinanang mo, di sigot abalay tayo. Kasanuak nga ruran, Ay, kat anak ko. makamu kayo mata na. Nauma akon kada kayo. Alain nyo amin abado yaw, kat pumanaw kayon dito balay. Ay, san anak ko? Di nakpapanawin. Ay, pangasim ka day. Nukas tangarod. Agbalbaliw kayon, tapno di kay papanawan, tatang. Una na ko. Ikarag, agbalbaliw ako. Sana kung nagbarbartag, basta di nakpapanawin. Masan ka kumakanyak, anak ko. Why? Ay, nawaw! Uray anya ti mapaspasamak, di tay gamdan akabilan tinaganak kada tayo. Gapo ta isuda ti nakautangan tayo iti biag ditoy rabaw ti daga. No awan dagiti naganak, saan tayo met ana iparswa nga anak da. No addaman na aramid da kamali, biyang tayo met nga anak ti mangbagbaga, wenno mang palagip kadakwada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.